мыбы ищӏэжрэ иджыри къэс ӏэу. Сыхьэт ныкъуэ хъуауэ сожьэри сыщытщ мыбдей. Къытрих. Мэпсалъэ, мыр жэщи махуи мэпсалъэ мы цӏыхубзыр. Мыбдей щӏэсым жепӏэнур сыт ӏэу? Сэ лэжьыгъэр сухыу сыкъэкӏуэну сыхъуа, мыр мыр унэм къикӏыу иджыри къэс хъуӏым мыр здэщыӏэр дэнэ пӏэрэ? Сыт сопӏащӏэ? Еуэ, узыншэу! Иджыри къэс пщӏэжыр сыт ӏэу сыхьэт ныкъуэ хъуауэ къыдожьэри щӏэсщ. Зыбгъэпщей хъуну? Ӏей, сыт къыдэжьэ мыбы щхьа цӏыхубз дахэхэм къыкӏэрыху я хабзэщ. А, цӏыхубз дахэхэми? Нтӏэ. Нтӏэ сыт хьей абы уэ хуиӏуэхур? А? А? Накӏуи ныщӏыхьэ мыбы псынщӏэу.